Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo. Non neli kedo lake Karbi Anglong alongri Taralangso Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society Tiripi Amei asai hem alongsi dolo. Lapen non neli along kedo lake ilitum kachinghon man kethe parpik Karbi Cultural Society Tiripi Amei amephu Chandra Sing Kro akehai dolo. Lapen alangli along non nangkahumri dak kevang athepi alam abang ke laikhen lo. Non Zonal Karbi Youth Festival nangtebok bom tanglo. Labangso Zonal Karbi Youth Festival nangtebok bom ajok ahavar tin along pusitame thek ponlonglo ilitum riso ejang pen chenglok, kikri kesar pen chenglok, kadokave sarpo sarpi atum anta do thekthe sang thekthe ning kacheparong lasonsi thek ponlonglo. Lapen alanglitum Zonal Karbi Youth Festival arni alanglitum ason ason Karbi kan barim kachepateji aphan pusitame chesik chedang ponbom lapuson ilitum thek ponlonglo. Lasi penang Karbi Zonal Festival, labangso Zonal Karbi Youth Festival ko-ansi alir acham pen katalon ponji ma, lapen aningkanvang pen penang kopine prekjak ason alanglitum kedeng pon doma keklem kedam ponji aphan lahai aputhak neli sikjit pen karjuji aphansi non neli chesik ponlo. Lasi aphrangsi nangliphan jutang kachinghon akardom pajirlo sir. Kardom. Nangliphan neli karju kangtung abang lapu-ik henlo, penang aningkanvang pen penang Zonal Karbi Youth Festival katalon kopine kapaprek ponji lapuson kachesik pon doma sir? Non nangkeleji Phre achiklo niphai hini pen pho angbong ingdeng thomkep Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje karcho katalon ponji aphan kedo-an havar amei atum chesik chedang ponbomlo. Lapen kedo-an havar amei atum ta talon pon-etji pusi dak tiri amei along birta nangpale. Lake neli Karbi Jutang Asong ameiphu ahin pen kadokave tiri amei pen chenglok bangphutin havar amei kachari pon meiphu chunbang atum aphan isi kachoro ning kangsam akardom pajirlo, jutang kachesong akardom pajirlo. Lasi penang ingdeng thomkep Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso karcho katalon ponji along kopine kapaprek ponjekji pu lapuson ke kedo ke kali, tebon seta nanglitum kadokave ta chinilo je non ningkan isi aphi lo tangte Karbi Riso Nimso Rong Aje sertalin karcho katalon ponji aphan non pensi tiri amei ahin pen chesik ponbomlo. Si labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje sertalin karcho katalon ponji aphan kachesik ponmek asonsi penang labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje abang ke katalon pon labangso abirta abang nelitum pangdak ponlo. Jasemet pen abang ke penang la ingdeng thomkep Karbi Riso Nimso Rong Aje abang ke la non nangkelebom Karbi Riso Nimso Rong Aje sertalin karcho katalon pon isi asai angdeng asonsi nelitum peman pon. Choro parpiklo kehai, la-an nangli klardak pen than pachini apot lapen puthot nangliphan karju kangtung alamthe lapu-ik henlo. Aningkanvang ason thakthaksi penang lethot ta alir acham pen katalonji aphan la ahavar tin la Karbi Cultural Society committee atum pusitame chesik chedang ponbom thek ponlonglo. Sitame neli karju kangtung abang ke penang abang Karbi Anglong arlo anparta kaprek alongri along lapuson Karbi Zonal Youth Festival labangso kapaman ponji aphan kopine kachesik pon mate nanglitum kachingvai lapuson doma sir, than pachiniji ma? Ahoklo je Karbi Riso Nimso Rong Aje lapen Karbi Jutang Chobat Asong mate Karbi Cultural Society ke Karbi Anglong angkang arlo le kedo chot lapu kali. Si Karbi konat ma kedo alongtin alongritin along sitame Karbi Cultural Society mate Karbi Jutang Chobat Asong labangso havar amei keseng dam do. Lason thakthaksi labangso havar amei Riso Nimso Rong Aje sitame alongritin along keseng pontang havar amei atum katalon ponji aphan kachesik kachedang pon neli arjulong. Si non ateng pulo tangte neli thekdam long abang Biswanath alongri along sitame arnisi hini vet tame talon ponji, Kamrup along talon ponji, Meghalaya talon ponji. Lasi neli kethekdam long lapen kachingdam ateng abang ke Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi atum ta penang pen apor nangpachetongdunsi havar Karbi Riso Nimso Rong Aje nangtalondunji aphan kachesik kachedang dolo pusi neli abang ke ning chethedamlo lapen birta ta nangle nangpalelo. Ahoklo, choro-vek nangji, alangli Chandra Sing Kro kehai, alangli kachepahemphu pon mate kejapon lin ajoksi pudam nangkokji ilitum, Karbi Anglong along ilitum lake methang alongri lo, tebon sita kaprek kaprek alongri along kedo a-Karbi atum pusitame methang jutang jubat, pirthe ruretik ilitum ajutang kangchok longver nangji pu mathaponsi ahavar tin along mate Karbi Anglong pen angtan non alangli ahin pen pachinilo, Meghalaya punon, Kamrup punon, Biswanath alongri along pusitame penang pensi kecheng helang pusitame labangso Karbi Zonal Karbi Youth Festival kechengsi apharman pen pusitame katalon ponji aphan sai dengpon pusi than pachinilo, ning arongpik abirta lake. Lasi non nangliphan kepajutsi isi karju kangtung alamthe abangke lapu ikhenlo. Labangso Zonal Karbi Youth Festival katolonji aphan pura nanglitum Tiripi Amei ahin pen ahavar tin atum aphan mate la a zonal tin atum aphan kopine kacherapdun lapuson do-ik ma lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen lahai alir acham pen ansose keklem me kedam me kejoi keji aphan pura kopine lapuson kerap kapajir lapuson do ma sir, than pachiniji ma? Non amat ke Karbi Cultural Society sitame dihinamo ke ke-ong-o lapuson ke kali, sitame tebon seta ko-an ma ke-un nelitum asap sovet seta dak nelitum Karbi Cultural Society mate Karbi Jutang Asong Tiri Amei ahin pen akerap kepajirji aphan ning hang do. Tebon seta Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen salajong Zonal Festival aphan mate havar Karbi Riso Rong si aphan kapanong labangso tangka non amat avelang. Seta CEM akehai isi akechechak do. Si penang kali seta moneng pen abangke ahavar tin atum aphan labangso kerap kepajirji aphan council along kachesik pon do pusi nelitum aphan nangpachini. Ta non amat ke jitu Karbi ka, non amat ke la Karbi Cultural Society Central Committee aphan nangkapanong ningkan asek along asapso labangso la Karbi Cultural Society aphan kapanong pen Karbi Anglong Autonomous Council apuru along asapso kethai pon do, halaso tangka pensi asap sap kerapji aphan nelitum kachesik do. La-an la-an pu nelitum pudam un-e, asap sovet sitame kerap abang paliji. Laso along neli ako puthot kadokave Karbi Anglong nangtan kedo Karbi atum kachiningri abang ke lahelo. Si non herjong nelitum Karbi Cultural Society ahin pen kachingvai ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen isi ha Arunachal havar along labangso cultural workshop kebidamji aphan kachesik dolo. Nelitum aphan nangpachinilo, ja arni hot helang. Seta labangso nangkevangji, labangso havar amei rong aji aphrang pone, aphi pone neli pini pen abang bongsi neli labang patini unji. Hadak nikep apharman Arunachal havar Karbi arat atum aphan Karbi akhei ajutang ajubat aporom aputhi alun tomo labangso kethan asike kipiji aphan kachesik pon abang ke dolo. To choro parpiklo akehai nangli sai do suri angbong pen pusitame nelitum aphan apor nangchipi apot choro parpiklo, lasi labangso asai lang si ington ponkokpo sitame nangli ahin pen la ahavar amei tin atum aphan keklem me kedam meji aphan nangli ahin pen lamthe isi kapachini lapen kachiningri lamthe dothek lang ma sir? Lahenlo, Karbi akhei pirthe sining ruri tik an kereng bomji aphan pulo kedo-an havar amei atum nangkabor-idun. Lapen pirthe sining ruri tik an Karbi akhei aphan kepareng verji aphan labangso keklem kedam angdeng along kaike labangso nangcherap nangchedun apot neli Tiri Amei ahin pen kedo-an havar amei along kachepahemphu pon jutang kachinghon arat atum aphan arnam pharo angno neli hovang hang pen bangphutin aphan neli non kevang bom ingdeng 30 Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman neli hirjume sang pajir-iklo. Choropiklo akehai, ilitum hokvek nangji, Karbi Cultural Society mate Karbi Jutang Aharchi pulo tangte ilitum Karbi Cultural Society non kikhi bom meiphu Chandra Sing Kro akehai. Alangliphan theklonglo pulo anta ilitum ajutang, alangli arje alongsi ilitum ajutang ta do lapuson ilitum ohok un mate alangliphan ilitum rovek nangji, lasi akero pi parpiklo, alangli kesar apoi pusitame ilitum ajutang aphan kachinghon parpik ajok alangli dode sangse lapuson keklem kedam ajok ansose kevangji lang apor ahut sitame okpran mephun pen ilitum Karbi ajutang ansose angsong kedung pon thekji aphan hirjume nelitum ahin pen pajirlo sir. Lasi kadokave Biswanath Karbi Live kelang arat aphan ansose Zonal Karbi Youth Festival along alir acham pen ahavar tin along katalon abirta nanglitum aphan nelitum kirim dunji aphan nelitum chesik pon bomlo. Sitame non abang ke la-an si ington pon-ikkokpo, kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.